इरावती की मथंग सेम साबिगदबा एल तेतेश्वरी देवी इरावती की मथंग सेम साबिगदबा एल तेतेश्वरी देवी ngasi aina lanthoksagadoriba sareng asi mahakabi sam angang halna iba mingchat thiba hada duni lanthoktai agi sareng mingchat thiba mingchat haiba nahakpu lamdam kaida laikhraba tari senja tingduna nangbu karam phangsiba mapu sana kaithelda mingchat nangbu thokpara wata pada pukaida mingchat nangbu laibra awam chiki chindoda panel thakta sapra amam lokilonunda thodu nangum tabra ire pungai khada nuktuna laikhrada wana lamathongdana korong thakta laibra mi kiyagi phanaba nangi damak yawai mi gi mateng kiyasu hauja hauja pangi ithauda masedi phangba kawdi laitare irada matingi adugi adu mangari nangi damak chenbana maling pumba thongai nangi damak koirodu watuna tamadoi kanga kanga handokjai mona kaya sulinjai adu buheta machai hana nona mangangjai hayang pambi thabana taujing mahai chakhri leramo sembasu singel mapal chinkhri mingchat maru hunbadi tala mahai yandare pamya sa thabasu taujing mahai chadare pukchal sawanupana thamoi nungda thamkhraboi thausa haiba makhoina khudum chekna paikhraboy nangbu phangi ningbana nangbu phangna hongnabra nangbu phangoi ningbana nangbu phangna hongnabra phangni phangoi khangdana nangbu thiba thokpara aini haiba thamdraga nangbu phangba tabra mingchat pamba nupawo nanggi saru khakpara tausing magi mahaido nangna chagi khanbra myam khurumjari Hagasari Iravati Mathanda Kokshinjari L Teteshwari Devi GP Women College Teteshwari Mathanda Sem Sabigadaba Okram Linthoi Devi Kokshinjari Teteshwari Mathanda Sem Sabigadaba Okram Linthoi Devi अहानबा मक्तदा तिनबीरिबा जुरीसिंग अमदी ओजासिंग अमदी मयाम पुम्नमक्कु इकोक्नोना खुरुमजरी अइना मयामदा लांथोकचगदौरिबा सैरेंग असिगी ममिंगदी मैतै कवि सैरेंग असिबु इबना लायोइख्रबा कवि ख्वाइरकबम चावबा सिंगा लांथोकचरी अइगी सैरेंग मैतै कवि नारक्ता सातपा लैरांगना नंबीनबा याउदना अरेंबदा किनबगुम इमाइदा लोटपा मनीना येंबीनबा लैतना अरेंबदा nganbagum chingna koina pansaba hauna koina panakpa manipur sana laipakna arembada ngalammi arembada satlammi khangbinaba laitana wakhal asi khanbada awabana phumbangnai gomukhi ki napomda bagirathi gangana ichel phangna chenbagum thamoi la kanungda चिंथरक्पा लाइदना मिटुगी नापोम थुमनई नचागी पाम्बोम चाउरिङै इमागी लमन सिंगमद्रि नचागी पाम्बोम चाउरिङै इमागी नुंसिबा खंग्रिङै पलेंगी लमन सिंगमद्रि पलेम सकपी इमाओ तोलबा नचा ऐ हाकना पलेम सकपी इमाओ तोलबा नचा ऐहाकना खुजेंग पालोय ऐखोइना खुजेंग पालोइना दुना याकाइरोनबु खंजगे थागतचरी म्याकुनु Hagasari Teteshwari Mathanda Kokshinjari Okram Linthoi Okram Linthoi ki Mathanda Sem Sabigadaba Mayang Lamam Sangita Devi DM College of Arts
ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯡꯂꯥꯡꯕꯝ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯗꯦꯕꯤ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯕ. ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯕꯅ ꯍꯤꯖꯝ ꯑꯉꯥꯡꯍꯜ ꯁꯤꯡꯍ. ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯝꯗꯝ ꯀꯩꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯇꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯐꯪꯁꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄꯔꯥ ꯑꯋꯥꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯈꯛꯇ ꯁꯥꯠꯄꯔꯥ ꯑꯃꯝ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯗꯨ ꯂꯨꯍꯨꯝ ꯇꯥꯕꯔꯥ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯄꯣꯔꯧ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕꯔꯥ ꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯧꯖ ꯍꯧꯖ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯦ ꯏꯊꯧꯗ ꯃꯁꯤꯕꯤ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯂꯩꯇꯔꯦ ꯏꯔꯟꯗ ꯃꯇꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯟꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯂꯛꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯏꯕꯕꯨ ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯃꯇꯣꯛꯂꯦ ꯀꯉꯥꯡ ꯀꯉꯥꯡ ꯍꯟꯗꯣꯛꯆꯩ ꯃꯨꯅ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯆꯩꯕꯤ ꯐꯅ ꯅꯣꯟꯅ ꯃꯉꯥꯡꯖꯩ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯊꯥꯕꯅ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯈꯔꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯎ ꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜ ꯆꯥꯈꯔꯦ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯕꯗꯤ ꯇꯂꯥ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯗꯔꯦ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯆꯥꯔ ꯊꯥꯕꯁꯨ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯗꯔꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯪꯒꯦ ꯅꯤꯡꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯪꯅ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯪꯏ ꯐꯪꯉꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯄꯔꯥ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯥꯛꯄꯔꯥ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯟꯕꯔꯥ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ. ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯡꯂꯥꯡꯕꯝ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯗꯦꯕꯤ. ꯁꯪꯒꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯂꯣꯗꯤ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ. ꯀꯧꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯡꯂꯥꯡꯕꯝ ꯁꯪꯒꯤꯇꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯅꯕ. ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯨꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯦꯛꯁꯀꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯐꯝꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯂꯣꯗꯤ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ. ꯃꯤꯂꯣꯗꯤ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯃꯔꯁꯤ ꯗꯦꯕꯤ ꯋꯥꯏꯈꯣꯝ ꯃꯅꯤ ꯒꯔꯜ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯁꯤ. ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯏꯕꯝ ꯃꯔꯁꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯤꯂꯣꯗꯤ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ ꯗꯤ ꯑꯦꯝ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯑꯣꯐ ꯑꯥꯔꯠꯁ. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗꯤꯖꯁꯀꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯂꯥꯡꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯍꯨꯏꯔꯦꯝ ꯃꯦꯂꯣꯗꯤꯅ ꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯛꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ. ꯁꯩꯔꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯕꯤ ꯏꯂꯥꯡꯕꯝ ꯅꯤꯂꯀꯥꯟꯇ ꯁꯤꯡꯍ.